Tuhan itu hata di bagasan Yesus Kristus Tuhata. Masuk mahita tu parminggota di bogasan tikion. Songoni manang dihamu amanami dohot inanami na mengikuti live streaming di tonga-tonga ni Jabut Tabe. Lau masuk mahita mamuji pasangap goar ni Tuhata. Marede mahita sian bukwede nomor 10 ayat sada sahatu ayat tulu di ayat tulu rapita jongjong. Marhite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni todi parbadia, na tumopalangit dohot tanoon. Amen. Songonod dohata ni Tuhan Yesus, martua maakan amauas malemida hati goran, ay pabosurod do nasida. Martua maakan ayas todi, ay idaon nasida do debata. Haleluya. Martangiang mahita. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung. Sa ito gihon mahami tu anakmu, asa ibana na punahami. Lehon madihami haporseaon na sitong, asa holan ho sabing haposan nami. Unang loas huriam marhaposan tuak kanadiha sianganon, ay holan hodo haposad dohot hapurusan. Saya si maroham, patuduhot tuhami dalan tuhatuaon, asa jupang hami asi ni roham nagodangi, ala ni Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen.
Patik ni debata di panminggota sadarion, ima patik pa 10 dohot lapatanna, songonon ma tarsura disi. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongas saripe ni donganmu, manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lubuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia do lapatan ni odo. Ikut dihabiari rohatta debata, jala ikon holong rohatta di ibana. Asa unang hita olo marakal mangarohai ugasan ni dongatta jolma. Dohot ugasan tinadikon ni opuna. Siurupat tado nasida mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni dang jadi bola-bola otta pardihuta ni donga jolma manang naposona pe. Siapo addo nasida jala sidas-dason madapoton ulaon na hian. Ido sahatna atong rak mangidogogo mahita tuadopan ni debata lau mangulahon na hobbar tu patiki. Ale tu hadebata sai pargugoi mahami mangulahon na hobbar tu patikmi. Amen.
Tapauduk jala tapasere marohatta tuadopan ni debata. Tatopotima dusatta nagudangi. Martangiang mahita. Ale amanami jala debatanami nadiba nuagijang. Para siroha na sumurung midahami. Uparhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalausion nami nagudangi di jolom. Tatap hami marhite-hite asini roham. Jala sesa madosa nami saluhutna. Alani pakokop ni anak kaholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si Pangulu hami. Amen. Tajaloma baga-baga ni debata taringo tuhasisani dosata. Molotong adong ise na mardosa. Adong do pangodiata diamay. Ima tuhatta Yesus Kristus na tigor rohai. Jalaibana do pardengganan taringo tu dosata. Alai dada holan taringo tu dosata. Doho do taringo tu dosani saluhut portibion. Hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Hata ni debata nagabe epistel di parmingguota sadarion. Ima dinatar surat sada Musa biddu 10 sada. Mulai sian ayat sada sahatu ayat sia. Tajahama marsika soring. Saragam do pakuling masa di sadok tanoon. Jalasada dohata. Jadi dinamakan nasida dan hadis saran Jupang nasida mata yang notea di luar sinear. Gaben maringan nasida di sini. Dungi marsipadohan manasida. Tole tatopa matano bain tano takko. Jala masak situtu itatutungi. Jadi tano na minasaknai dipakai bahe batu, jala barerang dipakai nasida bahen rapot. Dungi aka dipanam nasida ma, tole tapuka nasada tetapta, jala tapukon nasada tapup, kabahen mabaritapta, asa unang marsera kita duluat pertibion. Jadi tuat ma Jahoba marnida huta dohot tukupi, na pinauli ni akka anak ni Jolma. Dungi ni Jahoba ma,
nasida masada do bangso jala sada pakuling di nasida sude jala nunga di puka nasida paulihon akai ope dung soha sudatan nasida paulihon saluhut nangkap nasida Tole tuat mahita jala tagaur pakuling nasida disi. Asa unang bediat tusi sahalak pakuling nidonganna. jadi di pasera Jahoba manasida siani tuluat pertibion kabe masoho nasida paulihon putai Dibaheni dido guarna Babel. Ala disido di gaur Jahoba pakuling ni sadok isi ni tanoon. Jala siani di paserak Jahoba nasida tuliat portibion. Ido sahatna. Martua maaka nau bege hata ni debata. Jala nau peop sahuhut mangulahod di bagasat Tuhani. Amin. Tahatiddakon maha porsiautai. Songon nahina tiddakon nidongata saha porsiaud di sadok portibion. Rak mahita madok. Au porsea di debata Jahoba. Ido ama pargogo naso hatu dosan. Natu palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus. Anak ni debata Jahoba nasa sadai. Imana tinubuhon ni si Maria. Na gabe-gabeya siya todi parbadia. Adorak suhabubuhan. Ido tuhata. Natumaon na bernit. Di panguhuman ni Silatus. Namate tarpajal doibana di hau pinarsilang. Natua tubanua toru dung ditanom. Namulak mangulu di hari patuluhon. Nama naik tu surgo. Lahudul tu siamun di debata Jahoba. Amanai pargogo naso hatu dosani. Disima ibana. Pai mamulak sogot tu tanoon. Manguhumi halak na mangulu dohot namate. Au porsea ditodi parbadia. Jaladong sada huria nabadia. Huria topan ni halak Kristen akan nabadia. Dohot dia sisan ni dosa. Dohot dihatai namadok. Mulak mangulu sugut daging ni halak naung mate. Dohot dihanguluan na sorasuda. Amin.
Tatangihon matikting na masa di minggutta sa darion. Tabigema tikting na maragam di Minggutta Sadarion tanggal 27 Agustus 2020. Na berjolo Goarni Minggu. Goarni Minggutta Sadarion ima Minggu pa 10 sadahon dung Trinitatis. Lapatan na ha situlu sadahon ni debata. Na baduahon na sorang. Di basa-basahon debatado na berjolo sada anak buru di keluarga Niamata Wahyu Toman Tapubolon dohot inatai Dewi Margareta Boru Hasibuan na di hari Minggu tanggal 10 Agustus 2020 sian week 20 energi 20 sada tulu walu sada. Na paduahon sada dan anak bawa di keluarga Niamata Mangapul Gultom dohot inatai Rita Nurmawati Boru Sinaga na di hari Jumat tanggal 10 Agustus 2020 sian week 20 energi 20 2 sia 2 pitu. Ipas doda dan akirap dohot na torasna. Na patuluhon padidion na badia. Di hari Minggu tanggal 6 September 2020 di perminggu siang patupaodo padidion na badia tuaka natoras nanaing mabuat dadana na tu padidioni asa Roma Marguru di hari Rabu tanggal 6 September 2020 pukul 10 WIB maringanan di gedung sekolah minggu lantai sada. Pinangido ma tuaka natoras asa mabuah buku ruas dohot fotokopi akte nikah tu anak buah baju naneng Gideon dohot surat pengantar sian situawik. Napapaton manabatiki permingguan. Mamuka Sadarion Minggu tanggal 27 Agustus 2020 martaba masada perminggota gabitul halima na barjolo permingguan pukul 2 WIB marhata Indonesia. Paduahon permingguan 10 sada WIB marhata Batak. Patuluhon permingguan pukul 10 pitu WIB marhata Indonesia. Na palimahon pilihan tu keluarga ni situa nang moding dohot na pensiun. Naing patupaon ni huriat tama papunggu pilihan sehali di bagasan 2 minggu. Songot tadaholong tu keluarga ni situa nang moding dohot na pensiun. Patupaot tama pilihan ni marumang amplop na disagihon tiki perminggu di gereja dohot tu ganup jauh ni ruas marhite ganup situa wik. Obartusi Minggu Sadarion tanggal 27 Agustus 2020 papunguhon pilihan dohita tu keluarga almarhum situa Daulat Sitorus inang Dibelpro Ratna Sinurat. Na paunopon perguru maka tidak kon haporsiaon. Mamuka siang tanggal 27 saat tu tanggal 6 Agustus 2020 dibuka do pendaftaran perguru maka tidak kon haporsiaon. Pinangido tuaka nanaing madohoti perguruani asa pasurat to dirina tu sekretariat huria pukul sia saat tu pukul 10 mabuan fotokopi surat terdiri dohot surat pengantar sian situa wik. Nah babituhon rapot gabungan. Di hari Senin tanggal 24 Agustus 2020 di Patupado rapot gabungan ni perhaladu para tahun ketua dewan dohot pangula na goktiki laho merevisi anggaran 2020 mamuka sian pukul 10 pitu WIB maringanan di ruang sekolah minggu lantai sada laos tiktingomma nagabi gokon laho madohoti rapoti. Na pawaluhon atau tuon na baru pertikian ni pertanyaan wik. Mamuka Minggu Sadarion pertanyaan wik di Patupa tulu hari di bagasan saminggu. Ima hari Selasa, Rabu, dohot, Kamis. Maringanan di gereja. Domutusi pertanyaan hari Selasa tanggal 10 Agustus
2020 dohot week 17 week 20 dot week 22. Hari Rabu tanggal 10 sia Agustus 2020 ima week 16 week 27 dohot week 24. Jala hari Kamis tanggal 20 Agustus 2020 ima week 10 lalu week 10 sia dohot week 20 sada. Aka week napa dohoti pertanyaan diari naung ditotuhon laos aka wikima nagabe bola hanamak. Tuaka ruas namang ihutan pertanyaan di Jabuna di parade live streaming masuk pukul 10 sia wib. Napasiahon pertemuan guru dohot par guru maka tidak kon haporsiahon khusus manang sosialisasi. Ditiki nanaing ditotuhon muse patupau ma pertemuan ni guru dohot par guru maka tidak kon haporsiahon khusus laho paradehon perdalanan ni perguruan maka tidak kon haporsiahon. Na pasapuluhon marsiajar mamakke alat musik. Naing patupaon ni panitia tahun setting HKBP Tangerang Kota tahun 2020 ma pangajarion mamakke alat musik. Ima taganing suling dohot sarune. Di bagasan pangaramotion ni seksi musik Huria. Parsidohot di pelatihani naumotik nama danak nahuldul di kelas 4 SD jala naubalgana danak nahuldul di kelas sada SMP. Tiki pendaftaran ditotuhon mangihut. Pasak belusadahon parhusoran ni situa wik. Khobartu haputusan ni sermon perhalado na di hari Jumat tanggal 21 Agustus 2020 situa election pakpahan managabi situa wik di wik 24. Pasak puluduahon pamiliton ni pengurus perhamaranggion perhalado PMP. Di bagasan sermon perhalado na di hari Jumat tanggal 21 Agustus 2020 di patupado pamiliton di pengurus perhamaranggion perhalado manang PMP jala terpilih do na perjolo situa Darto Pakpahan soon ketua, situa Marihot Nainggolan sekretaris, situa Novelina Pakpahan bendahara, situa Irison Manurung anggota, situa Lurin Simbolon anggota, situa Jenny Tambunan anggota, dohot situa Hotmian Situmorang anggota. Nah pasap puluh toluhon. Sinode periodisasi HKBP Distrik 21 Banten. Tingkat nomor dadan Sinode periodisasi HKBP Distrik 21 Banten sian hari Rabu sahat hari Kamis tanggal 10 sia sahat tanggal 20 Agustus 2020 di bagasan Sinode terpilih do na perjolo Pendeta Gunawan Panjaitan STH MSI, Pendeta HKBP Resort Tangerang Kota, gabe calon preses Laos gabe utusan Sinodi Godang. Tatangnya koma asa terpilih nasida gabe preses HKBP Marhite Sinodi Godang Nanaingro. Dapat dua hon situador lasiahan gabe anggota Majelis Pekerja Sinodi Manang MPS sian non pendeta Laos gabe utusan Sinodi Godang. Dapat turuhon juara W siahan SE gabe utusan Sinodi Godang unsur non pendeta. Pasal 24 ton. Pilihan Marhite elektronik dan dohot transfer. Domu tupok kobasion ibadah live streaming di Huriata pinangido do tuaka ruas na buka rohana laho pasahaton pilihan di pasah ma Marhite transfer to rekening Bank Mandiri sada 5500 sada 22 sada sia pitu atas nama Puka SM Lumban Teruan Bendahara Huria. Tutikin aneng ro bisa kapi Huriat tedo memakai aplikasi elektronik OVO, Dana, GoPay, .soppay. Nah pasal 15 hon. Soso protokol kesehatan. Sinosohom muse tu sude ruas naro tu gereja. Asa toktong uduk tu protokol kesehatan naung ditotopon Marhite nama make masker, face shield, dohot memuli tangan adorang so masuk tu gereja.
pa 10 nopon pada setiap acara kebaktian yang ditayangkan secara live dihimbau kepada seluruh jemaat untuk melakukan subscribe, like, dan klik lonceng pada akun YouTube HKBP Tangerang Kota untuk mendapatkan pemberitahuan sebelum acara dimulai. Songanima tikting di minggu tasadarion mulu adong akan ahurang takas di panuratonon dohot di pajahaon boido di patakas tu perhalado tabe manang tu sekretariat ni garijata ditiki jam kerja. Saya di pasu-pasu tuata ma pakubasion duriata jala di pasu-pasu nang perhalado dohot ruas patu pahon akaulaon ni huria bahin sangap guarni tuhata oras. Marede mahita sian bukuede nomor 826 mulai sian ayat sada sahatu seterusnya ma tapapungu piliata pilihan sada A, sada B, dan pilihan 2.
Sangyang Mahita. Dameni debatana sumurung sian saluhut naroha, ima mangaramoti akka ate-ate dohot pikiran muna, di bagasan Kristus Yesus Tuhan tai. Amin. Selamat hari Minggu, horas madihita saluhutna, amanami inanami, naposo bulung nang sikola minggu, na madohoti parminggota ubason dito nga ni garijaon songsongoni nang diganuk bagas tabi diinganan na marserahi tuhat tama mamasumasu parsaurata laos mamasumasu hita mangaradi diri majakon hatan di debata si hangoluhonota di minggu pasapulu sadahon dung Trinitatis. Imana nienet sian surat ni Apostel Paulus. Surat na naparjulo madapoton huria Korin. Ima disada Korin bidonom ayat 12 rodi 20. Ujahama dihita. Laus tapai huti hutma di ganup rohatta marsada-sada. Saluhut nado jadi diau alai dang saluhut marguna. Saluhut nado jadi diau alai dang jadi patuduhon ni manang aha au. Tubutu haido akkasi panganon. Jala butu haido tu akkasi panganon. Alai rappasohoton ni debatado akai. Alai anggo dagingi unang matu parmainanon tutuhanima. Jala tu dagungido Tuhani. Alai dipahehe debatado Tuhani. Laus paheheon nama nang hita dihagogoon nai. Dang dibotohamu ruas ni Kristus do pamatang muna. Tung pakyok kuma aka ruas ni Kristusi. Bahen ruas ni siula parmainanon. Do may. Dang dibotohamu. Nang gabi sada daging dohot buru-buru na jahat. Anggo sapur tusi. Anin na do. Nagabi sada daging do nasida na duay. Alay napadomu diri na dohot Tuhani. Gabi sada todi doi dohot ibana. Maporus mahamu pasiding parmainanoni. Nasa dosa naniula ni jolma. Di balian ni daging nado. Alay na marmainan. Mardosa di daging nasa diri do. Dang dibotohamu. Daging muna do joro ni todi parbadia. Na dibagasak kamu. Naung cinalo muna siat debata. Dadahamu na puna dirimuna. Ayar gado hamu ditobus. Di bahini. Pasangap pamuma debata marhite-hite daging muna. Dohot marhite-hite to di muna. Ay debatado na punai. Ayat 20 hujaha saulat nari. Ayar gado hamu ditobus. Di bahini. Pasangap pamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite to di muna. Ay debatado na punai. Ido sahat. Hamu kadongan na hinaholongan di Tuhatta. Molo ditaringoti selera. Manang hagiot. Ala sarupa do bahan dasar ni pamatang ni jolma. Yang adongi rupani jolma nasada bahan dasarna terbuat dari semen. Terbuat dari kayu. Ya bahan dasar ni pamatang niyo ditop pada batasi atano ninna rupani. Daw, dosdo. Atik adong rupani akka kata parekelo didok adong mon na terbuat siat tano perkara. Na tikinguluna tong holan say holan na mabain perkara.
Alai dos doi na marharorua sian tano di toppa de batak. Alani totu dos do nang selera ni jolmai. Dos do hagiot ni jolmai manang sarupa. Jolma na sada tu jolma na asing nai. Si malolong selerana marnida aka na uli-uli. Aka na paroijur. Na segar tu si malolong. Hidupan na adong padohan mencuci mata nin narukan. Anak kena teh, ayo jalan-jalan ke mall. Ngapai? Nggak ada uang, nggak apa-apa, cuci mata saja. Kalau memang itu hagiot nah. Manang lau mahita berwisata bah. Asa segar nin narukan. Jadi hampir boleh dikatakan bahwa semua orang selerana kira lihat di situ. Manang hagiot ni pamahatang si pareope manang pamangape kira dosto. Molo si pareo rupani manang pinggol ubg akahata napalabok roh. Hidup benda sudido jolma las rohana dipuji. Molo dihatani permeda didok diangkat-angkat ninna. Ujung nagabi lupa diri mah. Hidupan na sering gas hita rupani marselfi. Sudi mulai namangan, na minum, dohot kalau tiki modem marupan hidang bui marselfi ade. Waduh nang sambil modem marselfi kan. HP diula di post. Sasitong na do tujuan ni. Bamolo gumodang mak komentari tabalas ni roha. Molo godang mabay like tabalas ni roha. Songo titing tanak kaning. Asa ta subscribe. Dungi tapalu lonceng nai ninna. Alay daday naneng pinangidona. Asa otomatis dorupani boy sahat tu handphone kay aka program aka ulaw di tonga-tonga ni huriata na live streaming otomatis boy taboto. Oh, pertanyaan kape boringinon ninna. Kang nalaho mga luluy pujian nak. Alay anggo jolmay tarhirai dong. Molo lam gudang mamuji iba rupani sumalido las niro. Songonido nang pangabas pamangaton. Naing manghalang aka natabu. Na paroijur. Alanido banadong padohan enak jangan langsung ditelan, pahit jangan langsung dibuang. Lapatan na unang bahen sialap ikau manang pangabasmi, manang pamangami. Jangan jadikan mulutmu jadi ukuran. Ala anggoido dos sudi selerani. Ala ni hamwa kadongan na hinaholongan ni Tuhatta. Lantas pertanyaannya, bolehkah menikmati yang indah-indah tadi? Boido marnida akanauli nakaning. Boido mambegi akahata na lapok na kaning? Jawabannya bisa. Ya ayat 12 di dok. Saluhut na do jadi. Semua boleh, semua bisa. Alaidang saluhut na marguna. Semua boleh tetapi tanyakan dulu apakah itu baik, apakah itu berguna, apakah itu membangun atau tidak. Kalau kita melakukan sesuatu yang tidak berguna, dostoi songona manakup alugu. Seperti menjaring angin. Ulaun na sia-sia, manang ulaun na percuma. Halani na parjolo nanang suara hono ni turpuk tanwang bagaimana hidup orang percaya. Ngulu ni hala Kristen mampu memilah dan memilih serta mengambil keputusan etis. Sebagai orang yang beriman, sebagai orang yang percaya kepada Tuhan. Dang songon nanidok ni hata batak. Eme namasak digaga ursa. Inamasa imaniula. Alay adong rupani dihita panibangion. Ya. Ada kemampuan kita untuk memilah setiap persoalan dan perkara dalam kehidupan kita. Apa yang kita lihat jangan langsung nilai.
Ay dito akan nabisuk do, don't judge the book by the cover. Unang uhumi bukwi marhite lapak nai. Ay boy do lapak na dang dengan alay isina. Tingka. Unang uhumi dong ami marhite nani ida ni si malolong. Ay boy do dang dengan di ida hosya dura alay di bagasan na. Macayuli. Alani hamwa kedongan na hinaholongan ni Tuhatta. Marhite hata ni Tuhatta supaya kita mampu. Songon nanidok ni epistel tanah kaning. Lam bisuk jolmai, lam tabba parbinotoan ni jolmai. Ya, boido dang seiring berjalan parbinotoan ni jolma, perkembangan ilmu dan teknologi dengan kecerdasan hati manang naginwaran nan waing spiritual question. Kecerdasan spiritual, kecerdasan ni partodion. Tabereng di tonga-tonga ni parnggulut tonaing marhiti akka teknologi. Saya tidak malu mengatakan ternyata bukan hanya jemaat, termasuk juga para rohaniawan. Akka namarkubas di tonga ni huriai, akka parhalado nang akka padi tape HP. Nunga dikuasai zaman, dikuasai teknologi, bukan lagi manusia menguasai zaman dan teknologi. Ngawolo rupani nang padi tape marhata baraksi. Pauruhon sangat nidonganna marhiti akka teknologi. Ya, dia tidak tahu bahwa apa yang dituliskan hari ini sepanjang zaman itu akan bisa dibaca oleh orang. Nah alani marhiti hatan itu hatan waing di epistel tanang di bagasa turpukon semua boleh. Jangan dong hak kita sebagai manusia dikekang. Kita merdeka, kita bebas, tetapi orang percaya itu kebebasannya adalah kebebasan yang terikat, kebebasan yang terbatas. Karena firman Tuhan ya, menjadi cerminan. Kata ni di batado gabi cerminan di bagasa nguluta. Sehingga kita tahu ini patut dan tidak patut. Ini membangun bagi iman saya dan ini tidak. Ini membangun bagi iman saudara saya, ini tidak. Alanido hamak kadongan na hinaholongan ni Tuhatta. Perhitihatan ni turpuktan waing di paingot dohita. Rohai naing say taasah. Kita tajamkan melalui firman Tuhan. Marhitihatan ni debata. Marhitiha persyop. Sekali lagi selera kita sama. Sebagai manusia. Hidupan nanti sekolah baru pani di persikolahan. Kalau adong dongar rupani atar gateng, tampan, tibu, uli pamatang na. Tetapi saya bukan mau berbicara tentang fisik. Lai tiradus di seleran di bawah. Kuasa seleran di bawah dohonokku ala dakyado pehu alami gabi buru-buru. Tidak kuboto selerana. Jadi hiradus di seleran di bawah naing manian paropuan nauli gabiri pena. Inomat moloneng mga leo kutsi di pertanyaan dang mila ina ibarwa. Kalay ditik mardongan dongan niba nagateng nakani idongani masa tabi nahurang di rupa. Terodo dongan ne leh di patabayan na birongi mamereng unak pala nabot tarihin na. Asabui bida honommu. On asal marsisi ikan. Maalus ni lait tanagateng nakaning. Lai. Dus seleram do seleraku lai anggota ringut tusi. Alai hutad de keluarga ni halakon. Sapulsada na marhahamaranggi. Tolu di ITB. Tolu di UI. Tolu di IPB. Dungi siak kangani ngasih kolan yang kuliah di Harvard. Membuat S2 do S3 luina. Jadi anggo selera milai do selera ku sarupa do. Alai anggiat haduan molori pek ku ibana. Tubuh ma anak nami napistar songon di mana? Nagateng songon now. Mudah-mudahan tidak terbalik. Ya. Rupana songon inatai, otona songon amatai. Artinya memang selera kita sama.
keinginan kita sama, tetapi sudah ada pertimbangan. Dia sudah jauh 3 kali lipat ke depan, melihat bahwa apa yang dia alami sekarang ada kaitannya dengan masa yang akan datang. Ada hubungannya dengan orang lain, termasuk terhadap anak-anaknya yang diharapkan akan lahir nantinya. Itu pernah dipanggil hatan di debatah kita. Di poda 4 ayat 20. Asa jamot hamu di rohamu, sian saluhu si jagaumu nahi. Jagaumu do pamatang, jagaumu do si malolongmu, jagaumu do pamangammu, jagaumu si pariommu, alai sia saluhu si jagauni, gumudang majaga roham. Ai siani do ruar akamu alhangoluan. Laus ido nang hata ni edita hamu akadongan, molo tabuka bukede nomor 10 ayat 2 didok, nunga ro au o tuhaku, ro maho tu au muse. Ai di bagas inganammu, las ni roha dusudi. Sai bongoti rohakon. Baima joromi di sodang didok sai bongoti si malolokon ninna. Jadi dang di si malolong tai hape Tuhan ni alai di rohat. Iman apa duahon hamak kadongan nahina holongan itu hatan yang hanguluhonot tamarhite turpukon. Majamoton roha. Majaga rohatai asa dirajai pamatang tahun. Unang terbalik. Tajaga si malolong tai asa di jamot terroha bukan. Tajaga tangaton asa di jamot terroha bukan. Tetapi sebaliknya hati kita jaga. Karena Tuhan bukan di tangan kita ternyata. Bukan di mata kita ternyata. Tetapi di bagasar rohata. Odo joro di debata. Obartu hatan di debata di ayat 15. Dan di botohamu ruas ni Kristus do pamatangmu suridui. Ruas ni Kristus do pamatangmu. Di bagasar rohaido joro di debata. Laus rohaido mamareta hita. Tuhangoluan manang tua pinaroh. Alani hamu kadongan na hinaholongan itu hatta. Di Markus sia ayat 40 ayat 47. Didok Tuhan Yesus do songonon. Molo tergasip ho binahen ni tangami gotapon. Molo tergasip po binahen ni pakmi ponggolhon. Tumagok ko dang martangan manang sedatangan, manang dang marpat manang sedapat, tu surgo sian sikop sudi alai tunarok. Molo tergasip po di bahe si malolong mi. Molo bibel tamadok molo digasipi matami honin. Kalau matamu membuat kamu berdosa, bolok ko ninin. Tumagok ko tetapi si malolong musada alai tu surgo sia sikop alai tu api naroko. Jadi ternyata dosa kita tidak diukur dengan tangan kita, tidak diukur dengan mata kita, tidak diukur dengan kaki kita. Alani budu hape mardosa tangaton, mardosa si malolong ta mardosa pakta alai masuk surgo hita. Alai dung di surgoi marguling-guling mahita songo bulat tonggan. Yang merdosa pakta 2 say gotapon. Merdosa tangata 2 say gotapon. Merdosa matata 2 say gotapon. Dicungkil. Dungi di surgoi hita marguling-guling mahita songo bulat. Alai nanang dohonon itu hatta Yesus tidak mungkin matamu berdosa kalau bukan karena hatimu. Tidak mungkin tanganmu berdosa kalau bukan karena hatimu. Tidak mungkin kakimu berdosa kalau bukan karena hatimu. Alani didok nak kaneng dihatan itu hatta. Ya, ayat 10 nang dibotohamu nang gabe sada daging doh buru-buru na jahat anggo sapur tusi. Alai na padumu diri na dohot Tuhani gabe sada tudi dohot Tuhani. Jadi anggo dosa ni pamatang ta perduruan buido HP dak pola makpakor honi susurgo hita manangdang. Ibu itu takut apa nih? Kira-kira ido dohononna. Alai manang ICP namangulah dosa yang melibatkan perasaan, melibatkan hati dan melibatkan pikiran. Didok nak kaning manang ise nasapur tu buru-buru na jahat nong sada daging. Dia sama dengan orang yang melakukan kejahatan. Dia sama dengan orang yang melakukan dosa itu. Yang mungkin tapanggolhon rohatta tidak mungkin. Alani hamuak kadungan na hinaholongan itu hatta marhiti hata di dibata dipaingot kita.
salhu nadu jadi. Alai ingot dang jadi patuduhon ni manang aha. Jadi jangan dirimu diperhamba, diperbudak, dikuasai oleh apapun di dunia ini yang membuat kamu menjadi jauh daripada Tuhan. Alai pelehom mai nasana adong diho pamatangmu saluhutna. Laho gabi hamuliaon di debata. Tengok dope di sekolah minggu, hati-hati gunakan tubuhmu. Iko sudido. Pamatang tei. Naing gabi bagas soro ni debata. Naing gabi inganan ni debata. Kamu kadongan na hinaholongan ni Tuhatta di ayat 10 sia. Ya. Dang diboto hamu dagingmu na dojoron itu di perbadia na dibagasak kamu. Nang jinalomu na siya debata dadahamu na puna dirimuna. Jujur tuh begitu pukon, alai selalu dikaitkan dengan asap rokok. Aku boto hamu manang nasongoni. Unak semari sapi ho amang ninna. Bahasa. Edeng boto ho joron di debata do pamatang minin. Tubuhmu adalah bait Allah. Jadi ini sebenarnya tidak ada kaitannya secara langsung dengan asap rokok. Kakolat tusi hahona anna ido neng dohononna. Alai bohado asasado ngolut tatapelihot tu debata ay debata do namanopay jala debata na punay nang manyan gabi hasangapod di debata. Karena mesinnya di sini. Ya. Marulahulak tapaingot na kaning poda 4 ayat 20. Joron di debatado pamatang muna. Di sido mian tuddi ni debata. Asa tuddi ni debata na mangarajai hita. Mangajari hita, manodangi hita. Apa yang mau kita lakukan, apa yang mau kita tuliskan di laman FB kita. Bolo na jolo di dok, mulutmu adalah harimaumu. Kalau sekarang jarimu adalah harimaumu. Orang bisa diadili sekarang karena pekerjaan jarinya. Maksud tudang songoni nian ninna. Ya memang maksudmu tidak seperti itu. Tapi yang tertulis di laman FB-mu seperti itu. Alai bohado asa ganub. Nanilehon ni debata termasuk teknologi di somara. Kompartu tobin iminggutan waing. Mangarajai. Ya. 10 tahun. Mangarajai teknologi. Nasahat tuhita lumubi di partikian waing. Na ginoaran na era industri 4.0. 4.0. Ya, ngai ahu jami tahun. Tokinai apotik doho apoteker pe ngamol be mula-ulaun. Maul mangalului karejo. Ayola binay rupani di handphone ni sakit perut ninang ngapit toradong di si Antrostop. Ola binain sakit kepala ngadong di si Konimex. Ya. Aku lalu jahitan waing. Teknologi kedokteran natwari hami seminar. Narasumber na seorang profesor. Di do ibadah teknologi di Israel sekarang sudah bisa melakukan pengobatan seperti diagnosa dokter dari rumah. Ya. Roman non karena ojek antar jalo memudarta buat pesan ibat tu laboratorium langsung ya terhubung dengan apotik. Dan kita sekarang sudah seperti itu. Berhite COVID-19 dipaksa hita. Yang harusnya 5 tahun lagi itu baru kita jumpai, sekarang sudah hari ini. Hidup anda segudang akenat tagabe daringon naing. Mau tahu daringon? Alan denak. Ya. Jadi memang molotike anak namar sekolah di sekolah sehola guru na di pahata-hata roma guru kamu sahalak doi ajari kamu ngadari ngok kamu hami 30 halak sakalas tak pola songoni repot naninna. Kita dipaksa padahal kita belum siap dalam segala hal termasuk ekonomi kan. Tulu yang nakon niba ikut tulu hepot na. Dipaksa. Songoni nang parhuriota. Adong do naboding da baru di Banten. Alani COVID. Ba tetapi parkiranat do tano mani isod do pad di tema debutano. Bamwe no nama danggur tano kan. Dan mungkin di danggur tano itu 30 meter. Tak sahati. Alai di hatai me bui deui ninna. Gereja juga belum siap. Anggo di gereja ikut jolo ipa masuk do batangi dungi idabu tano jeli kokona do tano itu
batangi. Asing mamolo kena bencana. Kalau di COVID nariahi, kami sendiri ngahua dopi hami. Kalau saya tanomani tetebi kuburhon. Baru peni agedaan. Dan adong bi agenda menutup batang. Gereja juga belum siap dalam hal itu. Dipaksa hita ima merhite perkembangan di zaman. Kalau ini anggohatan itu hatta tetap update dan tetap bisa menjawab tantangan dari segala zaman. Yang jadi pertanyaan, boha buido dirajai to dini debata jolmai roha doh pikiranna asa tarbaheca mengarajai zamanon. Olo dihita manangdang. Manang naing zamanoddo maparhatu bak kita. Karena itu mata iman kita harus selalu terbuka. Mata iman kita harus selalu melek untuk melihat perkembangan zaman dohot akka pangalahoni kinorhoni zaman ini termasuk pakaian kota. Ya. Termasuk pakaian kota. Di bagasan handphone itu na beruat disukud do amang buido amang padita marjamita marhite handphone ninna. Di hamiak kapadita pe dirapok padita moldo huputus sok kamion. Unang tong ikon buku na konvensionali. Iko bibeli dua satu ho inna dua lus na dirapok nami. Angko sonari dak kolam baca bibil pe. Ibadah pe hamu mabegi jamitang nga di hepok munai kan? Lumobi ditikin na di jabut tabi kita beribadah. Selama ini itu masih dipertanyakan. Mola dong padita na marjamita marhite handphone na. Pehibat tuh depan kita ini. Kuasa harudang bui. Ayo gudang di handphone na idoh akan nasosuman ninna. Memang bisa. Karena itu tergantung kepada manusianya. Laus oddo tong na yang dipasunggulo tu akan atoras yang memberikan kebebasan kepada anak. Anak menikmati fasilitas. Karena itu sekarang sudah menjadi keharusan. Marhite handphone teido yang nakot tamar sekolah minggu. Na dari ngahusir hami acara nih panduan acara sekolah minggu. Marhite handphone teido akaya nakot tamar si ajar. Aleko jamot do hita kamanginang di handphone tai, di handphone yang nakot tai. Kita jaga. Ya. Suku kamuan no namang situa bernak sinaga. Muhammad jamot ton handphone tai supaya safe. Pakaian nakotai. Karena sekali mereka rusak pada masa kecilnya, mereka ya niscaya rusak di masa depan. Ido naginorahon ni topik minggu tadi bagasan ari sadarion. Kamu kadungan na hinaholongan ni tuhata kobartu hatan di debata nang marbisuk akan aporsei mamake nasa nanilehon di debata gabe pasu-pasu tu dirina, pasu-pasu tu donganna, pasu-pasu nang tutongani portibion. Laus alanido di ayat 20 di dok. Ayat 20. Ayar gado hamu ditubus. Di baheni pasangapamu madebata marhite-hite daging muna, dohot marhite-hite todimuna, ay debatado napunay. Saya mencoba memakai teknik pernapasan untuk membaca ayat ini. Karena harus dibaca dalam satu tarikan napas. Dibaheni pasangap pamuma debata marhite-hite daging muna dohot marhite-hite todimuna. Jadi dang bui disirang noni. Pasangap pod debata marhite-hite daging ta laos marhite-hite todita. Jadi molo mangula hamu ikotong do rohani dan jasmani. Ay mangula do hami amang padeta jasmani do nahula hami oninna. Molo di gereja rohani. Tapi di dok diturpuk tadang tarsirang noni. Dimanapun orang percaya hadir, di situ hadir rohnya, roh Tuhan, di situ hadir dohot pamatangna. Jadi unang gabe tabar rupani sidelian. Ay ulo portibi do namang nin. Orang percaya tidak boleh dipisahkan. Tidak boleh dikotomi. Beda rohani, beda jasmani. Kalau di dia mian halak na porsiai, di sido mian pamatangna, laus di sido mian todina, ima todi nani inganan ni todi ni debat. Marbu apa hita.
matai, mar nonang, mar Facebook, kalau mekel sendiri rupani mar hite handphone non, alas ya dong lucu nageo di si. Tapi di situ juga hadir tod dini bata roh Allah. Dan gabe rupani molohami akka padita akka pemuka agama rohaniawan meh. Dungi hamu jasmaniawan. You know? Molo ruas jasmaniawan, molo padita rohaniawan dah. Tetapi dia harus menyatu. Ai didok nak kaning dang sada-sadai ditubus di bata. Dang sada-sadai ditubus Kristusi. Ayar gado hamu ditubus. Pamatang tak utuh hipal ke batado napunai. Alani tapili ko ma pamatang tak dohot hagiok nanak kaning selera nanak kaning asa gabe hagiot dohot selera ni todi ni bata tapak kema dohot roha pikirat ta dohot todita sadok tahengolu tahun gabe pasangapon di bata. Amin. Mulia Tuhan di hatam nang tolhas di tonga-tonga nami mangajari hami manugu-nugu hami mangulu khobar tulo meniroham songon ruasmu hami pamatangmu jorom rohanami inganan nami nianan nitodim imana hupatuduhok kami di gaduk mulu nami di ganupari di tonga ni bagas nami nang di ulau nami ganuk marsada-sada nang di parsauran nami di tonga ni huriam. Tuhan bujuk pamasa do lamdo roha pikiran nami lamdo hagiot selera ni pamatang nami sian nahi nalomohon ni roham inorhon ni pangotak ni jamanon alai totong do di hamulatehon rohanami ai rodo ho totong paingot ton hami mengajari hami marhite hatam lumobi di bagasan minggu nami sadarion di paubuk huriamdo songon topik minggu di hami asa dirajai dimi pamatang nami roha pikiran nami dan ngulu nami asa hurajai hami perkembangan di zaman ima teknologi nabui patubu akka ngulu naga bedau siako ale Tuhan lumobi mai ala dang tarbahen waktu si hami dope akka teknologi alai nunga dipaksa zamanok kami ikon pakyon nami teknologi lumobi ma di masa ni covid ditiki na parpudion akka danak pe ikon mamake teknologi na patutna dang dopenian umur nasida mamakai anggosian hadirion nami alai moliate madihatam marhition sungguli masadok ruas ni huriam lumobi akan atoras asa jamot diaka teknologi aka barang-barang produk teknologi lumobi internet na nilehon nasida tuakayanakon asa jamot nasida Tuhan asa unang disegai teknologi dohotod di zamanon generasi penerus ni bangsa nami generasi penerus ni keluarga nami generasi penerus ni huriam kakatik binamangihon lausonganima nang hami saluhutna asa hujamotok kami pamatang nami si malolong nami pamangan nami tangan si majujak nami tahe asa hupake hami mai pasangapo guarmu lumubi di zaman ni medsos ditik kina parpudion torop Tuhan akahata nabui tarjaha nabui terbegi jala huida hami napauru sangap didonganna lausongoni napauruhon sangap muali Tuhan lausongoni marhite hatam dipaingoton ho tuhami asahurajai hami sadok pamatang namion songon pamatang ni jolma naung tinobusmi marhite mudarmu na argai asa hupake hami ngulu nami pasangapokko pasu-pasu
tudongan nami pasu-pasu tutongan ni huriam pasu-pasu nang tuliat portibion ai hodo na puna ngulu nami atong pasu-pasu masadok ruas ni huriam na met na magodang roni na matua diganup parukilon na sida rap dohoto na sida ya kana marsahid ho na pamalupon nagale ho na marguguyhon jala akan na mahol dingulu si ganupari pasu-pasu tung ulaw dia penaniula na sida na ho Bartoloma ni Roham marsanga maho Tuhan marhiti sa ngulu nami dalau kami di bagasan Yesus Kristus Tuhan nami amin. Taparade hamulation ni rohata uhud mahita marede. Tatangi ako mapiliat. Ali di bata ama namin na di banwa gijang hodo haroroan ni saluhut si lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Upasat tami masian na nilehon mi tuhami pilihan nami tuho. Say jalo may gabiwap na husus di julom. Paso-paso may jalaramuti asa huparhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajamu di tonga-tonga ni huriam doho di portibion. Buhay maroha nami marhite-hite todim. Asalam hutadahami gudang ni si lehon-lehon mituhami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amin.
alia manamin na di banua kijang say pinorbadia magoarmu, say Roma harajaonmu, say saud malomo ni roham, di banua tongaon songon na di banua kijang. Lehon matuhami sadarion hangulua siapari. Si samadusan nami songo panisan nami di dusa ni dongan namardusa tuhami. Unang hami togihot tu pangujunan, palua mahami sian pangago. Jalo hamu mapasu-pasu sian amata debata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Di sodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asi marohana midaho. Di dopakon Tuhan debata mabohina tuho. Jala di pasaorhon madam mena tutodim. Marsanggap matu hatta marhite parminggota sadarion kami nama kobasi minggu di minggu pasapul sadahon dung Trinitatis di HKBP Tangerang Kota pasahat tabi tuhamu saluhut nama nami ruas ni huria nama dohoti parmingguon di bagas coron nang di ganup bagasta marsada sada. Upasat tamima selamat hari Minggu, Horas, Salam. Tuhan memberkati.